À défaut de le voir nu, je l'épie et l'observe aller venir entre les murs de la bibliothèque. Ce grand observatoire quotidiennement peuplé d'esprits malades et torturés, et qui pourtant ne le laisse pas de se vêtir harmonieusement, avec un certain goût. Ce même pour s'enfermer printemps, été, automne, hiver, dans des salles prises en otage par la froidure, et qui sont comme des cimetières pour les vivants. Paraîtrait-il que c'est la vie et la santé qui nous attirent. En ce qui me concerne, je suis tout ce qu'il y a de plus mort. Mon existence dans celle des autres est indéniablement spectrale, insignifiante. Lui, en revanche, avec son vieux sweat délavé jeté négligemment sur les épaules, sa démarche désinvolte, qui tient en même temps de la bonhomie naturelle, surclasse mes artifices, mon obséquiosité, même mes attraits, la façon distinguée dont je m'apprête et le raffinement que j'exhibe. Il relève de la comète, tandis que je relève du satellite. Il s'appelle O, et c'est un peu mon nouveau T. T ou l'ancien O de ma vie, l'ancienne comète de mon ancien satellite. T, c'est-à-dire le premier jour où, rentrant dormir seul, je me suis dit à moi-même: tu es un nabo. T, un garçon rencontré au lycée, ou disons, un garçon avidement dévisagé au lycée, et pour lequel je me suis consumée d'une traînante obsession amoureuse, pour lequel je m'infériorisais tellement que j'en venais à le haïr de me faire me haïr. Il est probable que nous ayons tous eu nos T ou nos O, une fois dans nos vies. Ces personnes qui, lorsque nous avons un faible pour elles, nous rendent faibles. Et par là, je ne veux pas dire que T ou O nous soient nocifs. Simplement que T ou O, ou les deux à la fois, en incarnant tout ce que l'on désire, nous ramènent à tout ce qui nous manque. T ou O. Et nous sommes rendus captifs du caprice de l'ego, mis au supplice de la haine de soi. Un seul être vous manque et tout est dépeuplé, ou faudrait-il plutôt dire, un seul être vous plaît et tout vous fait défaut. Fumer tue, c'est-à-dire désirer tue. Je ne fume pas, mais je meurs par abus de romance, accoutumance de fous espoirs. Mes poumons ne se vident pas, ils prennent feu. Si je suis faible et blessée par l'attirance, ne me reste que l'arme de la feinte indifférence. Indifférence, preuve même de ce qu'elle voudrait nier, indifférence qui crie « Remarque-moi !» Le grand jeu de l'amour, etc. On connaît la chanson. L'indice de ma feinte indifférence pour O. Quand je le croise, quand il se trouve dans les couloirs, ou que nous partageons une même portion d'espace, il est toujours dans ma vision périphérique, là où je peux prétendre ne pas le regarder, mais d'où il m'est toujours possible de l'apercevoir. Je voudrais le voir me regarder, précisément quand moi je ne le regarde pas. Ici encore, négation positive, négation ostensible, négation voulant dire quelque part, dans une région inavouée de l'âme, je veux ta peau contre la mienne. Suis-je devenu fou? Fou de douleur, fou de ressentiment? Je passe les jours à essayer de me sevrer, de trouver une méthode pour conjurer le maléfice de O. Je me tiens, seule dans ma chambre, comme dans une antre de sorcière, élaborant ma contre-attaque, mon contre-filtre. J'échoue, et le syllogisme, implacable, impitoyable syllogisme, conclut toujours. Reste seul. Reste seul pour ne pas souffrir de tentatives déçues. Reste seul et abandonne tes mises. Ni briller, ni mourir. Je me résous à demeurer muet. Ainsi crois-je, à tort, me mettre à l'abri. Être fidèle au précepte nosce te ipsum. Aie conscience de tes limitations.
De cette manière, à travers T ou O, je me contente de mener les vies dont j'ai toujours rêvé, capitonnées dans mon esprit, tout en passant de bras en bras, de main en main, dans d'autres lits d'amour qui me sont bien égaux, attendant sans espoir celui qui me rassasiera de ce brûlant et vain désir de chair et de plaisir. Aujourd'hui, il est vrai que je ne dors plus seul, ce qui jamais ne chasse la solitude. D'autres ont écrit « Tout dans nos vies est insatiable quête de consolation. Les idoles, la passion, et même l'amour. Je ne pourrais agréer davantage. S'il m'était possible d'affirmer que j'ai choisi de prendre le parti des hommes, la raison que je donnerais est qu'ils ont, très hypothétiquement, de plus grands bras pour étreindre la douleur. Presque dirais-je de toutes les relations humaines, qu'elles sont comme des contrats implicites certifiant des échanges de consolation. Et extensivement, de tout ce que nous exprimons aux autres, qu'il s'agit d'échanges de candidatures. On dit que les oiseaux paradent pour se séduire, qu'ils dépensent un surcroît d'énergie, courant le risque d'être ciblés et dévorés par leurs prédateurs naturels. C'est le signal coûteux, car la parure a un coût, et ce coût, c'est l'exposition. De s'exposer au regard, à la crainte d'être incompris. Ce que le signal coûteux dit est « la parure est un luxe », de la confiance excédentaire que l'on investit, souvent en bon gré mal gré, pour ceux dont nous voulons les faveurs afin qu'ils nous consolent. Mais il doit exister une petite catégorie de gens pour lesquels la lecture est encore différente. Le signal coûteux peut être un cache-misère. Je sais que ma parure est un gommage. Ma parure est un voile. Mon rire veut dire « je ne suis pas vulnérable ». Mon rire et ma parure sont des mensonges. Je voudrais rire sincèrement. Je veux changer le sens de mon précepte. Noscete ipsum, c'est-à-dire aie conscience de tes forces. L'amour peut-il rendre fort, plus fort, si ses symptômes nous affaiblissent? Navigation à vue dans les torrents du doute, enlacée par une foule anonyme, pétrie de mes regrets. Je me sens engourdi. Alors je m'arrête là pour aujourd'hui. Si demain je vais parler à haut, les pages suivantes seront vierges. C'est là ma définition de l'écriture. J'écris tant que je fuis le bonheur.